lu ai laban shani rai u ga. Dai ni, ma nhtoi masat laban hta e, Karai Kasang a mungga hpe htawn tsun shalai lu na matu, ahkaw ahkang kaba hpe hkam la lu ai majaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai. Dai ni na mungga ga baw hpe Karai Kasang jaw ya ai manu dan ai ma ngu na jaw da ai hku re ai. Shawng nnan Chyum daw langai hpe hti na nngai. Yu mu, kashu kasha gaw Yehowa jaw ai sali wunli rai nga ai. Kan a nsi naisi shabrai zawn rai nga ai. 127 lang na 9 kundawng daw kaji 3. Anhte ma ngu ai hpe shawng yu ga nga yang, ma ngu ai ni gaw myit hpraw san seng ai, yu tsawra na zawn re ai, lanu lahku na hpe e ra sharawng ai, kanu kawa hta e naw shamyet shanat ai ni rai nna, du na ra ai aten a matu, kamhpa shara tai na ni hpe ngu ai rai nga ai. Karai Kasang kaw nna lu la ai sali wunli kaba re nga nna tsun da ai hpe e anhte mu lu nga ga ai. Dai majaw, ma shagu gaw Karai Kasang jaw ya ai, manu dan dik ai kumhpa kaba re hte maren, manu dan ai ma ni tai wa hkra, anhte kanu kawa ni gaw sharin achyin lam madun ya ra nga ga ai. Ma ni hpe sharin achyin ai shaloi, Karai Kasang ra sharawng ai hku nna, Karai Kasang a mungga hte maren sharin achyin lam madun ya ra nga ga ai. Ndai zawn, anhte a ma ni hpe sharin achyin ya ai shaloi gaw, nambat kaba langai, Karai Kasang a mungga hta galu kaba wa ai. Anhte shinggyim masha ni gaw, kaja ai lailen hta mi rai rai, n kaja ai lailen hta mi rai rai, dai lam hpe law law galaw wa ai shaloi gaw, len wa chye ai, maju jung wa chye ai, sharawng awng wa chye nga ga ai. Dai hte maren, anhte a kashu kasha ni hpe mung, mai kaja ai lam hta len wa hkra, sharawng awng wa hkra hte, Karai Kasang a mungga hpe shani shana hti hkaja mayu wa hkra, sharin achyin na mung, anhte kanu kawa ni rai nga ga ai. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 1 daw kaji 3 hta, Karai Kasang a mungga hta sharawng awng ai wa gaw, hka kau e hkai ai hpun hte bung ai, nga na tsun da ai hpe anhte mu lu nga ga ai. Hka ngu ai gaw, Karai Kasang a mungga rai nna, hpun ngu ai gaw, anhte shinggyim masha ni hpe tsun ai rai nga ai. Hka kau e hkai ai hpun ngu ai gaw, Karai Kasang a mungga hte arau rai nga ai, ngu ai lachyum rai nga ai. Karai Kasang a mungga hte rau galu kaba wa ai ni gaw, kaning re ai ru yak ai tsin-yam agung alau hkrum timung, dai kaw na tawt lai lu na re. Dai tawt lai ngut ai hpang gaw, awng dang ai sak hkrung lam de bai du wa na, nga na Shakawn Kungdawn shara kaw na tsun da ai hpe anhte chye lu nga ga ai. Bai nna, Chyum laika na Yawsep a lam hpe anhte yu ga, nga yang, Yawsep gaw makam masham ngang ai, Karai Kasang a mungga hte arau hkawm sa ai. Dai majaw shi gaw kaning re ai ru yak tsin-yam agung alau hkrum timung, dai kaw na dang manga kau lu ai rai nga ai. Yawsep gaw Karai Kasang hte arau hkawm sa ai, ngu ai hpe anhte gara kaw grau na mu chye lu a ta, nga yang, Hpawtihpa a madu jan, Yawsep hpe gunglau ai shaloi shi tsun ai ga hta e, Karai Kasang a man e ngai kaning rai shut hpyit lu na rai ta, nga nna tsun ai ga hpe yu dat yang, shi gaw Karai Kasang a mungga hte arau hkawm sa ai wa re ngu hpe ndai gaw dan dan leng leng mu chye lu nga ga ai. Ndai zawn, Yawsep gaw Karai Kasang hte arau hkawm sa lu ai lam gaw, Yawsep gaw kaji nga aten hta kawa hte arau nga nna, kawa kaw na makam masham ginlen la lu ai a majaw mung rai nga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni e, tinang a kasha ni hpe e, aten jaw let Karai Kasang a mungga hpe sharawng awng wa hkra, maju jung wa hkra, sharin achyin lam madun ai rai yang, dai ma gaw mungga hta galu kaba wa nna, manu dan ai ma ni tai wa na rai nga ai. Ma kaji hpe shi hkan mai ai lam hta sharin u, shing rai yang, dingla wa yang pyi lam n yit na ra ai. Ga Shagawp laika, daw kaba 22, daw kaji 6. Matut nna, hpaji lam hta rawt jat galu kaba wa ai. Hpaji ngu jang, anhte ni gaw laika hpaji hpe shawng shingran mu ai ni rai nga ga ai. Hpaji a pandung de du wa lu na matu, ndai laika gaw mahkrai hkrai ya lam rai nga ai. Hpaji chye ai ngu ai gaw, kaja ai hte n kaja ai hpe chye ginhka ai wa hpe hpaji chye ai ngu na anhte tsun lu nga ga ai. Dai ni, anhte kanu kawa ni, tinang a kasha ni hpe e hpaji shakut shangun ai gaw, tinang lagaw tinang tsap lu na matu yaw shada ga ai re. Rai tim, dai hta grau nna hpaji hte mungkan hpe daw jau na gaw, Karai Kasang ra sharawng ai lam rai nga ai. Chyum laika hta rai timung, Shawlumon hkawhkam gaw Karai Kasang kaw akyu hpyi ai shaloi, ja sutgan shi n hpyi ai, arawng aya shi n hpyi ai, hpyen ni a asak hpe shi n hpyi ai, shi hpyi ai lam gaw, shi a amyu masha ni hpe e mai kaja ai lam hku nna up hkang hparan chye na matu hpaji hpe shi hpyi ai re. Dai lam hpe e Karai Kasang ra sharawng ai rai nna, shi n hpyi lawm ai shaman chyeju law law hpe mung bai kahtap jaw ai lam hpe anhte Chyum laika hta mu lu nga ga ai. Langai Hkawhkam laika, daw kaba 3, daw kaji 9 kaw na 14. Dai ni anhte mungkan masha ni gaw, janmau gade lu ai hpe yu chye ai rai timung, Karai Kasang ra sharawng ai gaw, tinang chye ai hpaji hte manang kawa hpe gade ram lu karum ai, gade ram lu daw jau ai, gade ram lu tsawra ai, ngu ai hpe she Karai Kasang ra sharawng nga ai. Dai majaw, manu dan ai ma langai tai wa lu na matu, mai kaja ai hpaji hpe shakut shangun nna, tinang lagaw tinang tsap lu ai sha n-ga, mungkan hpe daw jau lu ai ni byin tai wa hkra, anhte a kashu kasha ni hpe e laika hpaji shakut shangun ra nga ga ai. Hpaji rawng ai kasha gaw kawa hpe kabu shangun nga ai. Angawk ai wa chyawm gaw kanu hpe n kaw n law di nga ai. Ga Shagawp laika, daw kaba 15, daw kaji 20. Matut nna, nambat kaba masum hta, tinang kadai re ngu ai hpe chye ra ai. Manu dan ai ma langai tai wa lu na matu gaw, tinang kadai re ngu ai hpe chye ra ai. Tinang kadai re ngu hpe chye jang, kaja ai hte n kaja ai hpe e chye ginhka wa nna, tinang gara hku asak hkrung na, ngu ai hpe chye wa ai. Tinang kadai re ngu ai hpe chye jang, tinang hkum tinang tsawra wa na, tinang hkum tinang makawp maga wa na, manu shadan wa na, dai sha n-ga ai, masha wa matu chye myit wa na, shawang myit kaba hte daw jau chye wa na, tinang amyu a matu, tinang amyu hpe chye tsawra wa na. Chyum laika hta Mawshe a kanu gaw, Mawshe hpe Karai Kasang a mungga hte tara hte tinang kadai re ngu ai hpe e naw kaji ai ten kaw na sharin achyin ya ai re. Dai re ai majaw, Mawshe gaw hkawhkam kasha tai na, ahkaw ahkang kaba hpe lu ai rai timung, shi dai hpe e n hkam la ai sha, tinang amyu masha ni hpe mayam prat kaw na shalawt dat ya lu ai myu tsaw ningbaw kaba langai mi tai wa sai re ai. Pru Mat Wa laika, daw kaba 2, daw kaji 7 kaw na 12. Dai majaw, anhte a kashu kasha ni hpe e, tinang kadai re ngu ai hpe e, sharin achyin ya ai rai yang, ndai ma gaw manu dan ai ma tai wa na rai nga ai. Matut nna, nambat kaba mali, tsawra myit hta galu kaba wa ai. Ngai nanhte hpe tsawra made ai zawn, nanhte shada da tsawra nga mu, dai gaw nye a ga matsun rai li ai. Yawhan laika daw kaba 15, daw kaji 12. Ma ngu ai ni gaw, kanu kawa ni a lanu lahku ai, tsawra ai ngu ai hpe grai na hpang gara ai ni rai nga ma ai. Kanu kawa ni gaw, ma ni hpe tsawra ai ngu ai hpe, ma ni chye na hkra, ga ngwi ga pyaw hte tsun shaga ra ai. Tatut jum hkra ai hku na, kasi madun ai hku nna, galaw dan ya ra nga ai. Dai shaloi, dai ma gaw, shinggan de pru hkawm sa wa ai shaloi rai timung, manaw manang ni hte kanawn mazum wa ai ahkying aten hta rai timung, dinghku kata hta kanu kawa ni tsawra myit madun ai zawn sha, manaw manang ni hpe mung dai zawn sha chye kanawn wa na rai nga ai. Tsawra myit hkam la ai ma ni a sak hkrung lam gaw, tinang hkum tinang kamhpa wa ai, myit du myit dik ai lam hpe e hkam la ai, kaja ai ningmu ni hpe chye mu wa ai, manang wa hpe bai chye tsawra wa ai, hkrit tsang ai myit n rawng wa ai, myit su ai, myit kawp ai ma ni tai wa ai, shinglum lam hpe hkam la lu wa ai, tinang hkum tinang manu shadan wa ai, ndai lam ni hpe hkam la lu na rai nga ai. Chyum laika hta mung, Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai zawn, anhte mung shada da tsawra na matu matsun da ai hte maren, kanu kawa ni, kashu kasha ni shada da tsawra hkat, kasi madun hkat ai rai yang, kanu kawa hte kashu kasha lapran hta e rai na ngwipyaw ai lam hpe hkam la lu na rai nga ai. Ga hpungdim hku nna, ya aten hta e COVID-19 ana a majaw, mungkan ting hta grai hkrit tsang ra nga aten, myit nsin sin nga aten mung rai nga ga ai. Rai timung, anhte a Karai Kasang gaw myit mada shara n nga sai kaw na, myit mada shara hpe jaw ya ai Karai Kasang mung rai nga ai. Shi gaw ndai mayak manghkang kata kaw nna anhte hpe e ga shaga nga ai. Karai Kasang gaw anhte hpe karum ya na matu, anhte hpe bungli galaw shangun na matu hte ahkaw ahkang jaw na matu rai nga ai. Dai re ai majaw, lai wa sai ten hta, bungli lam amyu myu a majaw, anhte kashu kasha ni hte rau n lu nga ai, aten n lu jaw ai rai timung, dai ni, anhte a kashu kasha ni hte rau sha nga lu na matu, ahkaw ahkang hkam la lu saga ai. Ndai aten hta, anhte a kashu kasha ni hpe tsawra myit jaw ya na hte, ni htep ai hku nna, Karai Kasang a mungga hpe sharin achyin ya na matu, Karai Kasang jaw ya ahkaw ahkang hpe anhte atsawm sha akyu jashawn let, anhte a ma ni, manu dan ai ma ni tai wa hkra, sharin achyin lam dun sa wa ga, ngu nna mungga hpe ndaram mi hte hpung din dat nngai law. Akyu hpyi ga. Tsawra ai Wa Karai Kasang e, dai ni na chyoi pra ban sat laban shani hta, anhte online hku na, nawku daw jau mungga hte akyu hpyi ai hku na, anhte galaw lu ga majaw, chyeju dum ai law. Mungkan ting hta nga bra nga ai KBC hpung masha ni, amyu wunpawng sha ni yawng hte dai ni, dai online hku na rau sha akyu hpyi lu majaw mung chyeju dum ai. Shawng nnan anhte amyu sha ni a shut hpyit ai yubak mara mahkra hpe shawng hpyi nem tawngban ai, madu matsan dum na mara dat ya myit. Ji woi ji wa prat ban kaw na anhte shut hpyit wa yubak mara mahkra hpe mung Karai Kasang matsan dum na mara dat ya myit law. Karai Kasang Wa e, dai ni gaw ma ni a masat laban mung rai nga hte maren, dai ni anhte amyu sha ni hpe Karai Kasang shaman ya ma ni law law rai nga ma ai. Nga shara n bung ai, ginra n bung ai, shara magup ga nga taw nga rai timung, dai ni anhte amyu sha ni ngu hta e yawng gaw, ya dai ni galu kaba wa nga ma ni yawng gaw, amyu sha ni a lam hpe chye na wa na, dai ni anhte ning re na rau sha kyu hpyi ai a majaw mung, shanhte mu la chye la na mung, dai ni anhte rau sha re nga lam mung, ma ni chye na hkawn hkrang wa lu mu ga. Dai ni ma ni hpe madung tawn nna, woi awn nna, ma ni a lamang hpe woi awn galaw nga Hkristan hpaji dap kaw na, woi awn galaw lamang lama hkra hta Karai Kasang chyeju hpring ai hku na, matut na galaw woi awn sa wa lu na chyeju lam jaw ya mi ga, akyu hpyi ga ai re. Shing rai nna, Karai Kasang Wa e, dai ni anhte mungkan ting hta dai ni anhte tsang taw nga ai COVID-19 ana zingri hte seng na mung, dai ni anhte Karai Kasang kaw akyu hpyi mi nga ga ai re. Anhte amyu sha ni, anhte mungkan shinggyim sha ni a lawhpa marit ai majaw mung, mungkan shinggyim sha ni a yubak mara majaw mung, ndai ana zingri rai yang mung, Karai Kasang matsan dum na mara dat ya mi ga. Grau na dai ni anhte amyu sha ni, ndai ana zingri kaw na lawt lu na matu maren ni anhte Karai Kasang Wa kaw aja wa akyu hpyi ga ai re. Anhte amyu wunpawng sha ni hta n-ga dai ni matu hpe kamsham ai hpung masha ni yawng a ntsa rai timung, Karai Kasang ndai ana zingri kaw na lawt lu na matu Karai Kasang Wa a lang mi rai chyeju shaman ya myit. Mungkan shinggyim masha ni a n chye n chyang ai majaw, ra rawng gawng kya majaw byin ya tim, Karai Kasang Wa mungkan shinggyim masha ni mahkra ndai zingri kaw na lawt lu na matu Karai Kasang matsan dum la myit. Ndai anazi ni anhte mungkan kaw na lawan hkoi mat wa lu na matu, Karai Kasang gawn kau ya myit, ngu mung akyu hpyi nga ga ai re. Ndai tsi hpe Karai Kasang jaw tawn da nyam chye machyang hta e, galaw shapraw nga tsi du ni mung ndai hpe lawan wan law law lu shapraw na, machyi makaw hkrung ma ni hpe lawan tsi shamai ya lu na matu mung shaman ya myit. Machyi makaw hkrung ma sai ni mung ndai machyi makaw tsinyam kaw na lawan rawt lu, mai wa, tsai wa lu na matu mung Karai Kasang shaman ya myit. Ndai anazi ni a majaw e, Madu hta yup pyaw mat sai, Madu woi la hkrum sai ni yawng hpe mung Karai Kasang wa shanhte ngam kau da dum nta masha ni hpe shalan shabran chyeju jaw ya myit ga, akyu hpyi ga ai re. Karai Kasang wa e, dai ni ning rai na anhte akyu hpyi nga shaloi, dai ni anhte amyu masha ni gaw grau na, ndai COVID-19 anazi ni sha n-ga, dai ni anhte hpyen yen yen nna mung jam jau jam hkau hkrum nga ga ai re. Ndai lam mahkra mung anhte myit hta e, tsi n lu ai myit hta grai n pyaw la hku na, anazi ni, myit ana ni anhte lu nga ni, anhte rai nga ga ai re. Myu mare kaw nga ai rai timung, anhte ndai hpyen yen magam bungli hte seng na, anhte yawng a myit hta ndai hkra taw nga ni rai nga ga ai re. Dai re majaw, dai ni anhte amyu Wunpawng sha ni a myit karaw kata hta n pyaw ngawn byin taw nga ndai hpyen yen, ndai myit masin n pyaw ngawn ai lam hpe mung Karai Kasang matsan dum na, anhte hpe dai kaw na hkam jan lu ai chyeju n-gun atsam rai mung jaw ya myit ga. Dai ni anhte hpyen yen yen nga hpunau ni mung, anhte amyu sha ni yawng a gawng malai hku na shanhte hkam sharang taw nga ai rai nga ma ai. Karai Kasang wa shanhte hpe matut na n-gun atsam jaw ya myit ga. Yawng a gawng malai ning rai na shakut sharang nga lam hpe mung, yawng mung chye na na ndai hpyen yen hpunau ni hpe mung anhte mai byin ai maga hku na anhte gaw lam tam na garum madi shadaw lam, nning re magam bungli hpe grau na galaw gun hpai lu na mung chyeju jaw ya myit ga. Dai ni lahkawng maga asuya ni a myit hkrum mang rum na, galaw nna e ndai anhte a hpyen yen ni tinang du ga dum nta de bai du wa lu na lam hta mung, ndai chyawm bawng ban chyawm myit mang ai lam hta mung, Karai Kasang wa chyoi pra wenyi lam woi hte kaja ai hku myit mang lu na, myit mang jahkrum lu na ndai lam hpe galaw sa wa lu na chyeju lam jaw ya myit ga, ngu Karai Kasang kaw akyu hpyi nga ga ai re. Karai Kasang wa e, dai ni anhte hpyen yen a majaw, anhte lamu ga htingbu htingra tawn kau na, dai ni anhte n lu wa nga rai timung, dai ni anhte madu n re ni kaga jasam ni shang nna, anhte shara hpe madu sha mat wa ahkying ten mung rai nga ma ai. Ndai zawn e anhte mu lu shaga anhte n pyaw la nga ga ai ndai lam mahkra hpe mung, Karai Kasang wa e, anhte a amyu sha ni a matu mara, Karai Kasang jaw tawn da lamu ga hpe anhte matut na, matut hkang sing lu na, madu lu na, chyeju chyinghkang hpoi sang hpaw ya myit ga, ngu akyu hpyi ga ai re. Dai ni rau sha Madu a man e anhte online hku na chyawm akyu hpyi shang lawm nga ni yawng a ntsa shawng lam hpe mung Karai Kasang wa matut shaman nna, Karai Kasang ra tsawng shawng hku na matut na asak hkrung hkawm sa lu nna, Karai Kasang a chyeju hpung shingkang hpe grau grau na shadan shagung lu na chyeju lam hpe jaw ya myit ga. KBC ginjaw hpe mung Karai Kasang matut na shaman ya myit ga. KBC shang wang kata hta shang lawm nga ni hpung masha ji ban mahkra magam gun ni yawng hpe mung Karai Kasang matut na chyeju jaw ya myit, lam woi ya myit ga. Du na ra aten hta anhte gaw ndai anazi ni mahkra mung hkoi mat na anhte gaw kabu gara Karai Kasang chyeju hpe chyawm shakawn shagrau lu na hta n-ga, dai ni galu kaba wa nga ma ni mung, Karai Kasang a chyeju hta galu kaba wa na, du na ra ahkying ten hta anhte a amyu sha ni hpe woi awn lu ai ma ni tai wa lu, ningbaw ningla ni tai wa lu na matu lam hta mung, dai ni ma ni hpe shabat ai lam shagu hta mung, lam shagu hta hkum hkum tsup tsup anhte shagung shahpan sa wa lu na chyeju lam mung jaw ya myit ga law, ngu na, dai ni Madu a mying ningsang anhte akyu ara hpyi lam hta ai, n hkum tsup ga rai timung, anhte hpe jahkum tsup na lam woi nga ai Madu Yesu Hkristu a mying ningsang kamsham akyu hpyi ga ai Yehowa Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Anhte hpe hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu kaw na akyu ara, Wa Karai Kasang kaw na n htum wai tsawra shawa myit, Chyoi pra Wenyi a lam woi kanawn mazum ai, ngwipyaw ai simsa ai kabu gara awng dang hkat hkrang shangun ai dai hkum tsup ai chyeju akyu ara nlang hte gaw, dai ni na online hku na mungga hpe madat kyu hpyi shang lawm ai ni yawng a ntsa, dai ni ma masat laban nhtoi rai nga hte maren, Karai Kasang anhte hpe jaw tawn ai ma ni yawng a ntsa rai timung, mungkan shara shagu hta nga nga amyu Wunpawng sha ni yawng a ntsa, dai chyeju ni gaw ya kaw na tutnawng htani htana rau dinggring dingnawng anga nga shangun ya myit ga law. Amen.